Siman aki presidente di Staten a declara su mes independiente a raiz di un incidente algun siman atras cu vicepresidente di Staten. Presidente di Staten no a sinti cu el a haya suficiente apoyo di e partido den e caso aki. Pa haya mas informacion riba e reglanan aplicabel den e casonan aki nos ta scucha un comentario di e docente universitario di Ciencia Politico Luciano Milliard na Magic 96.5. Cu bista riba situacion den Reino, el a observa cu entre otro e reglamento di orden di Staten di Sint Maarten ta indica cu e Parlamento por disolve e relacion di trabou cu e presidente y apunta un otro miembro como presidente. Esey ta pasa si e presidente no ta funciona. Ta Parlamento mes ta dicidi ken ta goberna Staten. Pero e tipo di situacion aki ta posibel den nos Staten awor cu tin un situacion nobo di presidencia? Di e partido, mi ta den fraccion di AVP, den caso cu nan tawata, mi a declara mi mes independiente y e proceso ta pa notifica e ora Parlamento, den caso cu nan voorzitter di Staten, cu ta mi mes un persona, por medio di un carta, cu mi tin akinan, y tambe cu ta splica en corto e situacion. Presidente di Parlamento a anuncia cu e ta sali di fraccion di AVP den Staten y ta bira un parlamentario independiente, manteniendo su funcion como presidente di Staten. Pa comprende e nificacion di esaki constitucionalmente, ta bon pa un distincion entre e posicion di miembro di Parlamento y e presidente di Staten. Cu un miembro sali di un fraccion y bira independiente, no ta desconoci den nos historia recien. E propio parlamentario Marisol Lopez Tromp y tambe parlamentario Mervin Wyatt Ras a bira miembro independiente di Staten den pasado. Debi cu ta comunidad a eligi e miembro di Staten, e ta keda cu e asiento te proximo eleccion of si disolve Parlamento. Como miembro di Parlamento, bo ta keda cu tur derecho. E docente di Ciencia Politico na Universidad, Luciano Meliart, ta splica esaki. Es decir, bo ta miembro di tur e comision den Parlamento, bo ta keda cu derecho pa tin un fractiekamer y spreektijd, tur esakinan ta keda. Paso no por ta asina cu tin un diferencia entre e miembronan cu si ta forma parti di un fraccion, un fraccion partidario y e miembronan independiente. Esey ta cla. No por tin un diferencia den e posicion den e dos tipo di parlamentarionan ey. Adicional esaki mester considera e posicion di presidente di Staten. Constitucion ta regla con ta nombra presidente di Staten segun e proposicion di Parlamento na gobierno y cu ta formalisa esaki den un decreto gubernamental. E hecho di ta un voorzitter di Staten no tin di haber cu ki partido bo ta of ki color bo ta, tin di haber si cu tin un votacion cu a tuma lugar caminda cu e miembro di Parlamentonan por a haci nan decision y vota, e votonan ta secreto, y caminda cu mayoria a sostene mi den esaki y ta core normal segun e landsbesluit te cu september proximo. T'asina cu e voorzitterschap dus no ta depende di cua partido bo ta, di cua fraccion bo ta, pasobra den Parlamento no ta existi fraccion of color politico, ta existi representante di pueblo di Aruba y esey ta loke m'a wordo escogi cu votonan di preferencia. Si nos lesa e parti exposicion aclaratorio e officiële toelichting na Hulandes, riba e articulo aki, ta bisa cu e voordracht aki ta bindend pa gobierno. Es decir, gobierno no por cambia e voordracht aki di Staten. Esaki ta basa riba e principio cu ta Parlamento mes den tur su autonomia ta dicidi ken ta bay bira su voorzitter. No tin ningun indicacion den Constitucion di Aruba of di Reino cu ta indica cu Parlamento por retira un presidente di Staten. E por nifica dos cos. Tin lo bisa, ok, a Constitucion no a regla esaki. Nos por bisa cu e no por kita un voorzitter, pero na otro banda, dor di Parlamento ta independiente, autonomo, Parlamento mes ta dicidi ken ta goberna Parlamento, a base di principio aki di un sistema parlamentario, nos ta bisa no, Parlamento por, si na nan opinion, nan ta haya cu un voorzitter no por keda, of e voorzitter no ta funciona, nan por tuma un decision. Mester ta un meerderheidsbesluit, mayoria, un desishon mayoritario den parlamento ku e ora ei lo kambia esaki. E eksperto den lei konstitushonal a studia kon nos sistema parlamentario ta traha i ta parlamento, segun mayoria, ta disidí ken ta guia Staten. Tin e parti di e e landsbesluit ku ta bisa ok bo ta wòrdu nombrá pa un zittingsjaar pero bo no por kita e e e poder di parlamento pa parlamento mes disidí si akaso nan ta haña ku ok laga nos tuma un desishon ya ku e situashon a kambia laga nos komo parlamento por esaki riba e agenda i nos por disidí. Parlamento por tuma un desishon i bisa ok no nos por no ke nos kier sigui te sèptèmber ku señora Lopez Tromp komo presidente di parlamento òf parlamento ta disidí no nos ta bai eligí un otro miembro di Staten ku lo fungi komo presidente te sèptèmber i ora e aña parlamentario habri nos lo e ora manera Constitucion ta prescribri, nos ta bin e ora ei cu un voordracht nobo na gobierno. Esei ta keda den man di Parlamento. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.